Mae trochi cynnar yn digwydd mewn lleoliadau ac ysgolion cyfrwng Cymraeg. O ran lleoliadau cyn ysgol, lleoliadau nasgynhelir, ydyn ni'n ei galw nhw, bydd rhieni'n aml yn clywed rhain yn cael ei gyfeirio atyn nhw fel cylch meithrin, neu cylch yn fyr, a dyma di'r enw sy'n gysylltiedig â mudiad meithrin, sef mudiad yn barel sy'n cefnogi lleoliadau cyn ysgol cyfrwng Cymraeg. Mae trochi hefyd yn digwydd mewn ysgolion cyfrwng Cymraeg hyd at 7 oed. Mae gan ysgolion cyfrwng Saesneg dyletswydd hefyd i gyflwyno'r Gymraeg a datblygu medrau Cymraeg i ddisgyblion, ond dy ddim yn bosib dweud bod nhw'n trochi'r plant yn yr iaith, oherwydd drwy diffiniad tydyn nhw ddim yn defnyddio'r Gymraeg fel y prif gyfrwng addysg bron drwy'r amser fel sydd yn digwydd mewn ysgolion cyfrwng Cymraeg. Mae trochi hwyr i'w gael ar wahanol ffurfiau ddweud y gwir yn dibynnu ar yr hyn sydd ar gael yn eich ardal chi. Yn gyffredinol, mae yna 3 dull gwahanol o drochi hwyr. Naill mae ysgolion yn cael cyllid i gefnogi hwyr ddyfodiaid i addysg cyfrwng Cymraeg pan fydden nhw'n cyrraedd i ysgol fel arfer i gyflogi staff cymorth, neu efallai bod yna dull peripatetig, lle bydd athro arbenigol yn ymweld â'r plentyn yn yr ysgol nifer penodol o weithiau'r wythnos i ddarparu sesiynau dwys byr, neu yn ola, efallai bod gan awdurdod lleol ganolfan trochi iaith neu cyfres ohonyn nhw, lle gallai plant mynychu am nifer o wythnosau tymor cyfan fel arfer, mwyn cael mynediad at y raglen iaith dwys. Yn yr adroddiad ni, da ni'n dweud yn glir bod trochi hwyr ar ei fwyaf effeithiol yn geith ei gyflwyno drwy rhaglen dwys a strwythuriedig, fel arfer mewn canolfan trochi iaith.